Musim panas, hujan, panas hujan, dari hujan ke panas, dari panas ke hujan. Pada batuk, pada pilek, udah minum susu jahe, udah minum rebusan jahe, kunyit, kencur, tetep baik, udah minum obat, makan kagak nafsu. Duh, dada aja ya. Yang channel YouTube Najrel Evano nggak bisa dibuka, emailnya nggak tahu. Ya Allah, dada aja. Ini yang terbaru guys. Ngajakin main mulu no, pugu hujan, mendung cuacanya. Bindeng lagi sakit, lagi pada sakit tuh. Mau post ke Instagram gak ada paket. Ya Allah, gini amat ya. Aduh, udah kagak kerja mah udah dirumahin. Aduh, liar dah liar. Noh, kagak mau. Udah disiapin makan, gak mau makan tuh bocah. Aduh, liar dah liar. Mumet pala, mumet, pusing. Lagi musim batuk pilek. Apa cuman gua aja kali, apa kita doang ini? Pada semua teman-teman pada ini kagak, pada apa namanya, batuk pilek ini. Aduh, bindeng. Makan kagak nafsu makan. Ceritanya makan mie semalam, bukannya sembuh, pilek kagak sembuh apa sekarang. Udah 3 hari gatel. Aduh ampun, hidung. Udah aja ya gas. Udah segitu dulu vlog dari aku ya guys. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Yuk, ngajakin main mulu, pugu batuk pilek ya. Aduh, ada aja. Cuaca juga mendung, mendung cuaca tuh. Udah.